Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Снежана Тимофеева, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре ял хуҫалӑх таварӗн Раҫҫей шайӗнчи фестивальне ирттерес шутла. Тӗп лапама 350 йывӑҫ тата 5000 тӗм лартасшӑн. Ҫулҫӑллӑ лӑсӑллӑ йывӑҫсемсӗр пуҫне кахӑр ҫӳҫе те кашлама пуҫлӗ унта. Юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Шупашкарти кинофестиваль уҫӑлать. Кино уявӗнче пирӗн ентешсем ӳкернӗ 5 кино ӗҫе кӑтартӗҫ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен йышӗ кунсерен ӳссе пырать. Юпа уйӑхӗн 26-мӗшӗ тӗлне 9606 ҫын коронавируспа чирлени паллӑ. Вӗсенчен 56-шӗн диагноз иртнӗ талӑкра ҫирӗпленнӗ. 8 059 ҫын сывалнӑ. Пандеми пуҫланнӑранпа 133 ҫын пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Асӑннӑ шут хисепе паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ район администрацийӗн пуҫлӑхӗсене дезинфекци ӗҫӗсем ирттерессине вӑйлатма хушрӗ. Мобильлӗ ушкӑнсем йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ҫине-ҫинех тупса палӑртаҫҫӗ. Штрафласси пирӗн тӗллев мар, палӑртрӗ Олег Николаев. Ҫынсене асӑрхануллӑ пулма хистесси. Кунсеренех Чӑваш Енре чир ҫаклатнисен йышӗ 55-57 ҫынпа танлашать. Часах кӗркуннехи каникул пуҫланать, анчах та ку вӑхӑтра ачасемпе тата ытти тӑрӑхран килнӗ хӑнасемпе мероприятисем ирттермелле мар. Кӑшӑллӑ вируслисене сиплеме вара больницӑсенче хушма вырӑнсем хатӗрлемелле. Паллах, профилактика ӗҫӗсем пирки те манмалла мар. Ял тӑрӑхӗсене аталантарасси программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал Чӑваш Енре 4 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ку укҫапа вырӑнти инфраструктурӑна лайӑхлатмалла. Анчах та хӑш-пӗр район хӑйне илнӗ тивӗҫе кирлӗ пек пурнӑҫлаймасть. Калӑпӑр, Муркаш, Сӗнтӗрвӑрри, Шупашкар районӗсенче йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Олег Николаев администраци пуҫлӑхӗсене кашни объекта уйрӑмӑн вырӑна тухса лару-тӑрӑва уҫӑмлатмаллине хушса каларӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансене вара транспорт ыйтӑвӗ канӑҫ памасть. Шупашкара асӑннӑ хуларан кунсерен 185 автобусӑн ҫула тухмалла, анчах та вӗсен хисепӗ 130-па ҫеҫ танлашать. Ирпе каҫ уйрӑмах йывӑр килет халӑха. Ведомствӑсен хушшинче ятарлӑ ушкӑн предпринимательсен ӗҫне тӗрӗслӗ, хӑш транспорт йӗркене пӑснине палӑртӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Чӑваш Енре фермер шкулӗ пулӗ. Вӑл хӑйсен ӗҫне пуҫарас шутлисене те, малалла аталанас текен усламҫӑсене те пысӑк усӑ памалла. Фермер шкулӗ йӗркелес ыйтусене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗн правленийӗн пуҫлӑхӗ Борис Листов сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей шайӗнчи проект Чӑваш Енре пуҫланӗ. Вӑл Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче вырнаҫӗ. Хӑй ӗҫне пуҫаракансене тупӑш ӳстермелли майсем шырама, хальччен ку ӗҫе ӗҫлеменнисемпе вара шухӑшне пурнӑҫа кӗртме пулӑшӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ пирӗн региона ахальтен суйласа илмен. Кунта 20 ҫула яхӑн ӗҫленӗ май Чӑваш Енре яваплӑ та шанчӑклӑ ӗҫчен ҫынсем пурӑннине ҫирӗплетме пултаратпӑр, тет Борис Листов. Банк урлӑ ҫак тапхӑрта республика экономикине 85 миллиард тенкӗ хывнӑ. Ҫавӑн пекех республика пуҫлӑхӗпе вӗсем ытти ыйту тавра та калаҫрӗҫ. Олег Николаев кӑҫал ял хуҫалӑх продукцийӗн экспорчӗ 30% ӳснине, малашне таварӑн пӗрлехи брендне аталантарас тӗллевлине пӗлтерчӗ. Борис Листов ку енӗпе банкӑн суту-илӳ платформисемпе усӑ курма май пуррине каларӗ. Ҫавӑн пекех Раҫҫей ял хуҫалӑх таварӗн «Хамӑрӑн» ятпа иртекен фестивальне ҫитес ҫул Чӑваш Енре йӗркелесси пирки те калаҫрӗҫ тӗлпулура. Паян Ҫӗнӗ Шупашкарта хулари депутатсен черетсӗр пухӑвӗ иртрӗ. Кун йӗркинче хула пуҫлӑхне суйлас ыйту пулнӑ. Яваплӑ лава малашне Алексей Алексеевич Ермолаев туртса пырӗ. Вӑл Вымпел ҫарпа патриот пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн попечительсен канашӗн ертӳҫи, Ҫӗнӗ Шупашкар хулин депутачӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вырнаҫнӑ коворкинг-центрта Раҫҫей шайӗнчи форумӑн суйлав тапхӑрӗ иртрӗ. Ҫӗнӗ вӑхӑтри вӑйлӑ ҫынсене чӳк уйӑхӗнче палӑртӗҫ. Халӗ вара ҫӗнӗ шухӑшлӑ проектсене суйласа илнӗ. Вӗсене малалла ӗҫе кӗртме хатӗрленеҫҫӗ. Социаллӑ тата экономика тытӑмӗсене ҫӗнӗ варкӑш кӗртме пултаракан проектсем шыраҫҫӗ. Мария Гришина акӑ калӑпӑр промышленноҫ предприятийӗсемпе килӗшӳ туса ачасене пӗчӗкренех инженери, энергетика, ай ти тытӑмсемпе туслаштарасшӑн. Ҫакнашкал ӗҫлӗ ҫыхӑнусем хӑй вӑхӑтӗнче лайӑх аталаннӑ пулнӑ. Шел пулин те пурӑна киле ӑна пӑрахӑҫа кӑларнӑ. Предприятисен ачасене кирлӗ профессипе шкул саккинченех вӗрентме май пур теҫҫӗ ку проекта сӗнекенсем. Тӗрлӗ социаллӑ проектсем те пурнӑҫа кӗме пултарӗҫ. Уйрӑмах. Ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ ыйтусем хальхи вӑхӑтра питӗ ҫивӗч. Акӑ калӑпӑр Дмитрий Иванов пластикран сывлӑш каяшӗсене пуҫтаракан хатӗр тӑвас шухӑшлӑ. Ку хатӗре ӑсталама ӑна 2 ҫул кирлӗ пулӗ. Ҫурт-йӗр хӑтлӑхӗсемпе усӑ курнӑшӑн пурте вӑхӑтлӑ укҫа тӳлемеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене парӑм ҫинчен аса илтерекен колл-центрсене хут ярасси пирки те калаҫрӗҫ тӗл пулура. Пӗтӗмӗшле илсен стратеги пуҫарӑвӗн агентстви ҫӗршыв шайӗнчи 100 чи лайӑх проекта суйласа илӗ. Чӑваш Енрен хальлӗхе 49 проектран 5-шне суйласа илнӗ. Вӗсемпе форумӑн Сочире иртекен юлашки тапхӑрӗнче паллаштарӗҫ. Регина Кубайкина, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев, Дмитрий Салманов, Республика. Чӑваш Енре кил-йышӑн тӗп тӗллевӗ яланлӑхах пӗрле проект вӑй илсе пырать. Ӑна республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ пуҫарса янӑ. Ҫемье пӗлтерӗшне тӗпе хурса проекта пурнӑҫлама ашшӗсен канашӗ тата Чӑваш Енри юстици енӗпе ӗҫлекен патшалӑх тытӑмӗ те хутшӑннӑ. Ҫакна вӗсем ятарлӑ килӗшӳ алӑ пуссах ҫирӗплетрӗҫ. Ҫын пурнӑҫӗнче ҫемье яланах чи пӗлтерӗшли. Кил-йыш юратуран пуҫланать, ача-пӑчапа пуянланать, ӑна ӳстерсе ҫын тӑвать. Ҫемье хаклавне упрас тата аталантарас тесе Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Вӗсенчен пӗри яланлӑхах пӗрле ҫемьен тӗп тӗллевӗ проект. Ҫак проект тӑрӑх психологсем ҫемьесемпе ӗҫлеҫҫӗ, уйрӑлма килнисемпе ӗҫлеҫҫӗ тата ҫамрӑксемпе тӗл пулаҫҫӗ психологсем. Вӗсене конфликтсенчен мӗнлерех тухмаллине ӑнлантарса параҫҫӗ, ҫемьери отношенисене мӗнлерех тӗрӗсрех тытса пымаллине ӑнлантараҫҫӗ. Килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн ҫак проект тата витӗмлӗрех ӗҫлесе каймалла. Шупашкарти мӑшӑрлану керменӗнче психологсем ытларах пулӗҫ. Вӗсене пӗрлештерни тата пысӑк проектсем пурнӑҫа кӗртме пулӑшмалла. Пирӗн ӗҫ уйрӑлакан мӑшӑрсен шутне те чакармалла, терӗ Чӑваш Енри ашшӗсен канашӗн ертӳҫи Алексей Мурыгин. Республикӑри яланлӑхах пӗрле ҫемьесен упра программӑсене Раҫҫей Президенчӗн грантне илме хатӗрлеҫҫӗ. Ҫакӑ асӑннӑ проектсене Чӑваш Енри пур хулапа районта пуҫарма пулӑшмалла. Шупашкарти мӑшӑрлану керменӗнче 50 ҫул пӗрле пурӑннӑ Александр Михайловичпа Татьяна Викторовна Новоселовсене тата 40 ҫул пӗрле утакан Олег Гавриловичпа Ирина Иосифовна Волковсене чысларӗҫ. Икӗ мӑшӑр кил-йыш ҫавӑракан Антиповсене ҫемье вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса пачӗҫ. Чи кирли вӑл пӗр-пӗрне илтме тата итлеме пӗлни, палӑртрӗҫ сумлӑ ҫавра ҫула паллӑ тӑвакансем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ульяна Пятакова, Александр Отяков, Дарья Иванова. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут атте кунне паллӑ турӗҫ. Чӑн-чӑн арҫын вӑл тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекен кӑна мар, ҫемьешӗн тӑрӑшакан, хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе ачисене тӗслӗх кӑтартакан арҫын. Шӑпах ҫакнашкал ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ Раҫҫейри айӑплава пурнӑҫа кӗртекен тытӑмӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче. Ашшӗсен кунӗнче вара вӗсем какай шӳрпи пӗҫерчӗҫ. Айӑплава пурнӑҫа кӗртекенсен хурал ятлӑ ушкӑнӗ йӗркеленӗренпе 30 ҫул ҫитет. Ытти чухне хӑйсен ҫуралнӑ кунне пысӑк йышпа паллӑ тунӑ пулсан кӑҫал пачах урӑхла. Кӑшӑллӑ вирус алхасни ҫапла пулма хистет. Ҫавра ҫул вара пурпӗрех тимлӗхсӗр юлмарӗ. Хурал ушкӑн хастарӗсем уявра какай шӳрпи пӗҫерме шутланӑ. Ӑна чӑн чӑваш йӑли-йӗркипе хатӗрлерӗҫ. Какай шӳрпине пӗрремӗш хут пӗҫерчӗҫ пулин те ӗҫ-пуҫ ӑнӑҫлӑ пулса тухни куҫ кӗрет. Хуралҫӑсене вара техӗмлӗ апат хатӗрлеме пӗлни питех те кирлӗ. Хӗсмет ӗҫӗпе уй-хирти е ытти вырӑнта пулсан та ҫухалса кайма юрамасть вӗсен. Ҫавра ҫула халалласа айӑплава пурнӑҫлакансен тытӑмӗ ҫӗршыври халӑхсен апат-ҫимӗҫ кӗнекине те кӑларма шутланӑ. Унта чӑвашсен какай шӳрпи те сумлӑ вырӑнта пулӗ. Раҫҫейри ыркӑмӑллӑх юхӑмӗсем кулленех тӗрлӗ проектсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакан Пӗтӗм Раҫҫейри конкурс кӑҫалхипе 10-мӗш хут иртет. Ҫитес вӑхӑтра ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртӗҫ. Ҫурма финалта Чӑваш Енри хастарсем те палӑрнӑ. Кӑҫал ырӑ ӗҫ тӑвакансен конкурсне пӗлтерхипе танлаштарсан 2 хут ытларах заявка тӑратнӑ. Вӗсенчен кашниех хӑйсен ирӗкӗпе ыттисене усӑ кӳме тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн республикӑран конкурса хутшӑннӑ 134 хастартан иккӗшӗ ҫурма финала тухма пултарнӑ. Юмахсемпе кӑсӑкланакан Ольга Голованева «Вдохновение искусством» номинацире палӑрнӑ. Юмахри сӑнарсен тумӗсене хатӗрлеме Ольгӑна волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Хӑйсемех эскизсем тӑваҫҫӗ, декорацисем хатӗрлеҫҫӗ. В глуши лесной одна, скучая, живет царевна, всех мудрее, судьбу свою лишь ожидая. Финала тухнӑ Людмила Квасникова вара сывлӑх енчен хавшак ачасем валли «Солнцепек» ятлӑ проект хатӗрленӗ. Тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем унта хутшӑнса тӗрлӗ енлӗн хӑйсен пултарулӑхне аталантараҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакан Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра мала тухакансене хӑйсен проектне пурнӑҫа кӗртме 2 миллион тенкӗ таран грант парса хавхалантарӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене халӑх сасӑлавӗ палӑртӗ. Пирӗн ентешсемшӗн сасӑлас текенсен Добро.ru сайта кӗмелле. Пӗтӗмлетӳсем раштавӑн 5-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Ен тӗп хулинчи Хӗрлӗ тӳремре реконструкци вӗҫленчӗ. Анчах халӑх йывӑҫ-тӗм сахаллипе кӑмӑлсӑрччӗ. Ун чухне ҫакна ҫулла йывӑҫ лартнин усси ҫуккипе, вӑл вӑй илейменнипе сӑлтавланӑччӗ. Ҫак кунсенче кану вырӑнӗнче йывӑҫсемпе тӗмсем лартма пуҫларӗҫ ӗнтӗ. Хӗрлӗ тӳрем ҫулла кӑна уҫӑлчӗ. Вӑйӑ лапамӗпе чуччусем, шыв ҫине сӑнама меллӗ саксем, курав лаптӑкӗсем, ташлакан фонтан. Хӗрлӗ тӳрем илемне Шупашкарсемпе хӑнасем хаклама ӗлкӗрчӗҫ ӗнтӗ. Ҫитес ҫул вара лапам тата илемлӗрех те хӑтлӑрах пулӗ. Кунта ешӗл лаптӑксем хушӑнӗҫ. Иртнӗ эрнере Хӗрлӗ тӳремре йывӑҫсем ларта пуҫланӑ. Ун чухне тӗмӗсем лартнӑ. Барбарис, пузыреплодник тата кизильник. Халӗ вара Хӗрлӗ тӳреме илемлетес тесе йывӑҫсем лартатпӑр. Шупашкар хулин тӗп лапамӗнче 350 йывӑҫ тата 5000 тӗм лартма палӑртнӑ. Йывӑҫсене урлӑ-пирлӗ мар, проект тӑрӑх лартаҫҫӗ. Унӑн авторӗ Мария Бодня. Кунта ҫулҫӑллӑ тата лӑсӑллӑ йывӑҫсем те пӗртан пулӗҫ. Тӳремре вӑхӑт юханшывӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнӗ. Кунта хырсем, тӗмсем, чулсем пулӗҫ. Ӑна рунӑ ҫырулӑх символӗсене усӑ курса йӗркелӗҫ. Галина Керзинӑна халалланӑ асӑну вырӑнӗнче кахӑр ҫӳҫе лартӗҫ. Проект тӑрӑх Хӗрлӗ тӳремре хӗрлӗ юман та ӳсмелле. Пӗтӗм йывӑҫ тата тӗмсем кунти питомниксенчен, Ивушка питомникран питӗ нумай тӗм тата питомник Савватеевыхран тата Зеленстройран. Халӗ йывӑҫсене лартмалли вӑхӑт технологипеле ҫак октябрь-ноябрь вӑхӑтӗнче лартса хӑвармалла. Халӗ йывӑҫсем кану вӑхӑтӗнче. Вӗсен тымарӗсем ӳсмеҫҫӗ. Ҫуркунне ҫитсен вӗсем чӗрӗлсе кайӗҫ. Йывӑҫ тымарӗсен ҫӗр айӗнчи пӑрӑхсене ӗҫлеме чӑрмантармалла мар. Ҫакна та шута илнӗ. Лӑсӑллӑ йывӑҫсемпе нумай ҫул ӳсекен чечексене ҫитес ҫуркунне лартма тӗллевленӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Салманов. Ҫӗнӗ Шупашкар хули 60 ҫул тултарнине халалласа унти ӳнер музейӗнче ҫӗнӗ курав уҫӑлчӗ. Вӑл республикӑн тава тивӗҫлӗ художникӗн Иван Доренковӑн тата унӑн ҫемйин пултарулӑхӗпе паллаштарать. Иван Доренковӑн кун-ҫулӗ паян картинӑсенче упранать. Портретсем, пейзажсем, натюрмортсем унӑн таса шухӑш-ӗмӗтне тулли уҫса пама пултараҫҫӗ. Тӑван уй-хирпе тавралӑх, ҫутҫанталӑк илемӗ кашни кураканах ачалӑхпа ҫамрӑклӑх тапхӑрне аса илтерет. Ҫак художникпа эп пӗтӗм пурнӑҫа пӗрле иртнӗ тесен те юрать. Эпир пӗрле Шупашкарти художественнӑй училищӗра вӗрентӗмӗр. Мӗн тӗлӗнтерет унтан? Эпир вӗреннӗ чухнех вӑл ҫав тери тӑрӑшса тӗспе ӳкерме пикенчӗ. Маслӑпа ӳкерет, акварельпе ӳкерет, унтан гуашьпа ӳкерет. Анлӑ, сарлака тараванӗ ун. Таврари илеме туйма, ӑна сӑнарлама ӳнерҫӗ хӑйӗн ывӑлне Сергея та вӗрентсе хӑварнӑ. Вӑл вара хӑйӗн чун пуянлӑхне керамикӑпа кӗленче ҫине куҫарать. Сергейӗн мӑшӑрӗ Светлана та ҫак енӗпех тӑрӑшать. Вӗсен ӗҫӗсем виҫесӗр тарӑнлӑхӗпе, темӗнле вӑрттӑнлӑхпа уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Мана ҫак куравра ытларах кантӑкран тунӑ япаласем питӗ кӑмӑла карӗҫ. Мӗншӗн тесен залра пӑхатпӑр та эпир ҫак куравра ҫак кантӑксенчен мӗнле тӗрлӗ хитре япаласем тума пулать иккен. Эпир вӗт-ха хамӑр пурнӑҫра кантӑка хуҫалӑхра усӑ курма вӗреннӗ. А кунта эпир куратпӑр, мӗнле хитре япаласем, мӗнле хитре произведенисем тума пулать ҫак кантӑкран. Ҫулсем иртсен те Доренковсен ӑсталӑхӗ куракана илӗртме чарӑнмасть. Ку вара вӗсен еткерлӗхӗ чӑнласах та пуян та хӑйне евӗрлӗ пулнине ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Александр Атяков, Александр Копеев. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ пӗр эрнере 2 ҫӗнӗ спектакльпе савӑнтарчӗ куракана. Черетлӗ 103-мӗш сезона артистсем те, театра юратакансем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ паллах. Темиҫе уйӑх пӗр-пӗринпе тӗл пулман хыҫҫӑн харӑсах 2 премьера. Паянхи ҫамрӑк ҫыравҫӑн Владислав Николаевӑн кӗтӳҫӗ хыҫҫӑн чӑваш халӑх поэчӗн Ухсай Яковӗн Шуйттан чури тухрӗ сцена ҫине. Республика Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнипе лартнӑ ку спектакле. Ухсай Яккӑвӗ ҫырнисем Чӑваш театрӗнче унччен те пулнӑ. «Тутимӗр» трагедие Валерий Яковлев ҫамрӑк режиссер иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче пуҫласа сцена ҫине кӑларнӑ. Чӑваш литературин классикӗсене паянхи ӑру та манса каймасть. Куракана «Шуйттан чурипе» паллаштараканӗ Наталья Сергеева режиссер. Трагедири ӗҫ-пуҫ авалхи чӑваш ялне илсе каять. Драмӑра пулса иртнине чӑн истори тесе калаймӑн. Унта тӗн-тӗшмӗшпе ҫыхӑннӑ сӑнарсем те, пулӑмсем те чылай. Ҫапах та Ухсай ку хайлава ҫырнӑ чухне хӑйӗн аслашшӗпе ашшӗн кун-ҫулӗсене тӗпе хуни паллӑ. Анкӑ-минкӗ чӑвашран ман халех тӑвас килет. Ял хуҫи, ҫӗрме пуян. Манӑн пысӑк мул пухма ӗмӗт те ҫук, шухӑш та. Шуйттана вара этем чунӗ кирлӗ. Ҫапла пуянлӑхпа илӗртсе туртса илет вӑл чун тенине. Этеме вара хӑйӗн чури туса хурать. Пӗр кӗтмен ҫӗртен йӑтӑнса анакан мул нумайӑшне илӗртет ҫав. Тӗшмӗшре пурӑннӑ чухӑн чӑваша минретме вара йывӑрах та пулман пуль. Такам та шуйттан чури пулса тӑма пултарнӑ. Ватти те, ҫамрӑкки те, чунсӑр юлнӑскер, ҫывӑх тӑванне те пӗтерсе хума хатӗр. Хӑйӗн чунне укҫалла сутакан вара иртнӗ ӗмӗрте те, паянхи пурнӑҫра та лӑпкӑн пурӑнаймӗ, чӑн телей тупаймӗ. Ӗмӗрхи тема ырӑпа усал кӗрешӗвӗ. Питӗ кирлӗ спектакль. Анчах та авалхи чӑвашӑн тӗксӗм пурнӑҫӗнче те ҫутӑ пулӑмсем пулнах. Чӑваш халӑх поэчӗ Ухсай Яккӑвӗ те, мистикӑлла драмӑна сцена ҫине кӑларакансем те шанӑҫа ҫухатмалла маррине ӗнентереҫҫӗ. Кашни ҫын ӑшӗнче усал та пур, ырӑ та пур. Ҫав ырӑпа усалсем пӗрмаях кӗрешеҫҫӗ пирӗнре. Ырӑ ӗҫсем тӑвас килет, усал ӗҫсем те тукалатпӑр пуль. Паллах, этем халь паянхи вӑхӑтра укҫа хуҫа пулса тӑчӗ. Ҫавӑнпа та ман шутпа питӗ хальхи вӑхӑтри тема. Ҫавӑнпа та тата мӗн каласа хӑварас килет, ҫав укҫана хапсӑнни ҫынна мӗн патне илсе ҫитерет, ҫавӑн ҫинчен каласшӑн пултӑмӑр пуль эпир. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче ӗҫлекенсен куракана калас тени тата та нумай. Ҫӗнӗ ҫулччен виҫӗ премьера тухмалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Шупашкарта ҫулсеренех иртекен Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль кӑҫал 13-мӗш хут йыхравлать. Юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗн 5-мӗшӗччен кашниех хамӑр ҫӗршывра тата чикӗ лешӗнче ӳкернӗ ӗҫсемпе паллашма пултарать. Ҫакна та палӑртмалла, фестивальте кӑтартакан фильмсен пысӑк пайӗ халиччен киноэкран ҫине те тухман, телеэфирта та пулман. Тӗнчери халӑхсен шайӗнчи кинофестиваль пуҫласа Чӑваш Енре 2008-мӗш ҫулта иртнӗччӗ. Тепӗр ҫултан ӑна ҫулленех йӗркелеме йышӑннӑ. Ҫапла кӑҫалхипе 13-мӗш хут кино уявӗ республикӑра пурӑнакансемпе ун хӑнисене пуҫтарать. Фестивале тӑратнӑ кинокартинӑсене тӳресем икӗ конкурспа пахалӗҫ. Этнос сӗмлӗ кунта 5 чӑваш режиссерӗ хӑйсен ӗҫӗсене тӑратнӑ тата илемлӗ фильмсем. Анне гран-прие илессишӗн тупӑшӗҫ. Кинофестиваль вӑхӑтӗнче 120 мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Кунта актерсемпе тата режиссерсемпе йӗркеленӗ пултарулӑх тӗлпулӑвӗсем те, ҫавра сӗтелсемпе пресс-конференцисем те, куравсем те кӗреҫҫӗ. Паллах, вӗсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнма тивет. Паянхи лару-тӑру пире хӑрушсӑрлӑх условисене тискерме тивӗҫтерет. Ҫынсем ҫӗнӗ коронавируслӑ инфекципе ан чирлетӗр тесе эпир ҫак ӗҫсене ирттертӗмӗр. Выставка, кашни экскурси иртет 15 минут. Кашни сехетре выставкӑна кӗме пултарать пӗр группа, 10 ҫын. Выставка ӗҫлет ытларах шкулсемпе, Шупашкарти шкулсемпе. 31-мӗш октябрьте, 31-мӗш октябрьте тата 4-мӗш ноябрьте Шупашкарти пурӑнакан ҫынсем е республикӑри пурӑнакан ҫынсем вӑл выставкӑна кӗме пултараҫҫӗ. Анчах та эпир питӗ ыйтатпӑр. Малтан шӑнкӑравлӑр, ҫырӑнӑр выставкӑна кӗретпӗр тесе театр, опера, балет телефонӗпе. Енчен те кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫивӗчленсен фестивале дистанци мелӗпе йӗркелӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.